ich bin verliebt in eine süße Kleine. Sie wissen, wen ich meine. Dass es das gibt, so eine wie meine süße Kleine. Dafür, lieber Gott, dank ich dir. Mein Mädel ist nur eine Verkäuferin in einem Schuhgeschäft mit 20 Mark Gehalt in der Woche, doch viel süßer wie jede Königin vom Film. Am Sonntag, wenn wir zum Tanze gehen, zieht sie das Kleidchen an aus weißer Seide, das ich so liebe, denn sie sieht darin wie eine kleine Fürstin aus. Die Jazzband spielt dann gleich leise ihr Lieblingsstück. Sie schmiegt sich an so weich und legt den Kopf zurück. Mein Mädel ist nur eine Verkäuferin in einem Schuhgeschäft mit 20 Mark Gehalt in der Woche, doch sie gibt mir für viele Millionen Glück. Nichts ist so süß, gerade wie dies eine, dies ganz besonders feine. Sie wissen, was ich meine. Ach, sie hat Charme und sie ist arm wie meine, die allerliebste Kleine. Und das, gerade das macht mir Spaß. Mein Mädel ist nur eine Verkäuferin in einem Schuhgeschäft mit 20 Mark Gehalt in der Woche, doch viel süßer wie jede Königin vom Film. Take the road to Carlsbad and Eger, also called by their historic Czech names, Karlovivari and Heb. A fortune in German money was spent on the creation and agitation of wholly new sentiments among these citizens, especially among the young men. The sentiment of German race is above all other races, the sentiment of German nationality to which these people had never belonged in the past. The young Nazis eagerly accepted a doctrine which enabled them to march, drill, and salute as superior beings, consecrated by the Nazi mission. Out of Henlein's mouth, of course, came the blood and race propaganda of his master, Adolf Hitler. Meanwhile, Hitler's annexation of Austria had given great encouragement to Konrad Henlein's Sudeten German party, the Sudeten Deutsche Partei, SDP. Closely allied to the German Nazis even then was the organization of that part of the Bohemian German minority which represented Herr Hitler's wedge into Czechoslovakia. The crowds here in Eger were waiting for the return of the local Nazi leader Konrad Henlein from his first visit to Hitler after the Anschluss. Nazi propaganda was stronger than the truth, and racial excitement took the place of reasoning. In the preparations for the May elections, which were worked up like a plebiscite for the choice of a nationality, every effort was made to arouse the Nazi fever among the German citizens of Czechoslovakia, so that they would go out and vote for Henlein and his master, Hitler. The Anschluss victory had filled the local Nazis with political passion, in which they were ready to believe anything from the German side. The German-speaking frontier areas were filled with rumors that the German army might march in any day, any night. On election day, the local Nazi stormtroopers divided the area among themselves on the block system and routed out all the voters.
Sudeten Germans in the government service, such as these firemen in Czech uniforms, helped the stormtroopers and did not permit any citizens of German race or language to stay at home on that day. They visited the public institutions in Carlsbad, Eger, and Asch, and other towns of the area, and took the aged, the lame, the halt, and the blind down to the polls. But Henlein restored some measure of the old frenzy to his followers in the great party funeral given to two Nazi stormtroopers who had been killed on the frontier May 20th by Czech guards. They had been shot while carrying messages across from Germany. Henlein stormtroopers had routed out the mourners as systematically as they had routed out the voters a few days before. They went from house to house in Eger and surrounding towns and made it known that all who did not turn out for their propaganda parade would be set down as enemies of the party. Henlein Smile says, "This is a good show." This funeral at Eger was an important and significant event in the unfolding of the Nazi conspiracy in Czechoslovakia. Many of the people assembled here were misled by the charges of the Nazi agitators, but thousands who were not Henlein party members had attended only in fear of the stormtroopers' threats. No, this is not a scene from the Dark Ages. This is the Nazi way. Of the funeral, of the demonstration there, and of Hitler's official part in it spread like wildfire through the Bohemian German areas. Again, Henlein and his stormtroopers warned all citizens of German race to expect the German army any day. Ich habe die Forderung gestellt, dass Deutschland 3,5 Millionen Franzosen unterdrücken darf, oder die, dass uns etwa 3,5 Millionen Engländer zur Unterdrückung ausgeliefert werden. Aber ich stelle die Forderung, dass die Unterdrückung der 3,5 Millionen Deutschen in der Tschechoslowakei aufhört oder Es handelt sich um deutsche Volksgenossen. Ich bin auch keineswegs gewillt, hier mitten im Herzen Deutschlands durch die Tüchtigkeit anderer Staatsmänner ein zweites Palästina entstehen zu lassen. Die armen Araber sind wehrlos und vielleicht verlassen. Die Deutschen in der Tschechoslowakei sind weder wehrlos noch sind sie verlassen. Das da wir alle ohne Unterschied der Partei und Nationalität zusammenstehen müssen, damit auf diesem Stück Erde, wo unsere Väter und Ahnen viele Jahrhunderte hindurch in ruhiger Aufbauarbeit gelebt haben, auch wir den Frieden erhalten. Sollen die heutigen tschechoslowakischen und sudetendeutschen Nachkommen der tschechoslowakischen und sudetendeutschen Vorfahren dort, wo jene aufgebaut haben, zerstören? Ich glaube darum ständig, dass nichts anderes notwendig sein wird als moralische Kraft, guter Wille und gegenseitiges Vertrauen, damit wir alle zueinander finden. Kirchenglocken läuten den denkwürdigsten Tag in der Geschichte des Egerlandes ein. Das Eintreffen des Führers in Eger.
Mein Führer, meine Egerländer, unser Führer ist zu uns gekommen und hat uns heimgeholt ins Reich. Jahre waren wir gezwungen, in einem Staate zu leben, in den wir nicht wollten, in den wir nicht hineingehörten und der seine einzige Tätigkeit gesehen hat, unser Volkstum zu bedrängen. So gilt unser Gruß und unser Dank dem Manne,